Bwskangni duita by election no twiwi joto party no uphla chaphla wnglaijak 23 Donpur tei 20 Boxnagar by election no twiwi tini Tipra Motha ni bwkhaktwi uansuk laikha eba seminar khaijakha 20 Boxnagar amchaio. Tei a seminar program o thangwi manjakkha LOP, Leader of Opposition Party Sir Animesh Debbarma tei loge tongo most senior leader Bijoy Kumar Rangkhol no khobwi tei juda juda montri rok. So, norokbo nai naidi LOP Animesh Debbarma bwskang Tipra Motha election no twi tamo sa. Party Tiprasa rokni best interest o decision naharnai. Thangnai Bidhan Sabha o bo chwng ekok protidwondita khaikha. Because chini Greater Tipraland ni dabi no Kendriya Sarkar ebong Bharat ha kotor ni borok rok borok sithung. And omo fact, chwng eka protidwondita khlai tini All India o Tipra Motha kaisa state recognized party wngwi bwchakha. And chini somorthon chhara oro je kuno national party agami din bibhinno Bidhan Sabha kendro borok jidi manliya abo borok sikha haite. Ebong mo phan nono, mo montro nono yaphao mochomwi Tiprasa rok Kendriya Sarkar thani dabi adai khainani bagwi chini rononiti chwng toiri khainai. Tobe musuk chwng sai mano, thangnai Bidhan Sabha vote o Boxanagar ebong Dhanpur Bidhan Sabha kendro o chini prapto vote bwswk chwng abo nukha. A vote bai chini protipokho no mechennani sombhob ya. Jar karone Tiprasa rokni dabi best effectively represent wngnani bagwi chwng bwchaya phano, chwng bwchamani slai phano teibo effective khai bono tisanani bagwi chini rononiti chwng agami 19 ba 20 tarigo chwng ghoshona khaio. Thank you.